Bæjarstjórn Hafnarfjarðar ætlar að taka lán í erlendri mynt til þess að fjármagna fyrirhugaðar framkvæmdir í bænum. Góð lánskjör erlendis sanna að íslenskir lántakendur njóta enn mikils trausts, segir bæjarstjóri Hafnarfjarðar. Þrátt fyrir samdrátt víða þá ríkir talsverð framkvæmdagleði í Hafnarfirði. Bærinn hyggst byggja fyrir rúma 7 milljarða króna á þessu ári sem það mesta í sögu bæjarins. Slíkir fjármunir liggja eðlilega ekki á lausu, síst af öllu þessar mundir. Á bæjarstjórnarfundi í dag var ákveðið að taka lán hjá írska bankanum Depka upp á 25 milljónir evra eða það bil 3 milljarða króna. En það ekki dálítið einkennilegt að safna skuldum og taka lán á sama tíma á fólki og fyrirtækjum uppálagt að halda sér höndum? Já, ef að mönnum stendur ekki til boða að fá góð kjör, þá það auðvitað þannig, en við erum hins vegar hér að fá kjör sem eru engu lík miðað við það sem verið að bjóða hvort heldur í bönkunum eða þess vegna ríkisvaldinu. Og Lúðvík segir þetta klárlega vera sönnun þess að íslenskir lántakendur njóti trausts erlendis þrátt fyrir núverandi aðstæður á markaði. Mér þykir þetta mjög gott að fá þessi jákvæðu skilaboð inn í hagkerfið og efnahagslífið hér, að það sé glöfur og gött og það séu færir möguleikar að ná í góð kjör erlendis, að við stöndum ekki öll frammi fyrir bara einhverjum lokuðum dyrum í þeim efnum.